<laughs> otra vez pero ahora con esto valiendo uno <risa> <risa> ¿Papas? pero faltan <papas>? seis <laughs> <¿Papas? risa>

Hard to make a light. Oh my God! We are so close. <laughs> wow. Wow. What is there? Huh? Oh, there's a scene.

Deu tempo Algo assim Que eu não <laughs> I'm so and going to the game Fuck you! No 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 bitch! Ruby? que acabamos de presenciar Paco Herbás, Pero, pero a mí me ha gustado su carácter y que son capaces de confiar en su juego a pesar de momentos muy difíciles, como se han visto ahí en el tercero como se ha visto en el quinto juego, que después de esperar, de empezar con mucha dificultad, han vuelto a recuperarlo hasta un puesto donde bueno estaban con opciones de poder quedárselo. Y me ha gustado. El Menorca, bueno, que ha aguantado el tirón, sabe que no ha jugado eh, tal vez lo mejor que ellos piensan que puede jugar, pero ahí la jugadora Fortuna y Fernández Ciamaral le, le, les ha aguantado el ritmo del juego y han sacado un partido que se les había puesto muy cuesta arriba después de tener que llegar a disputar este quinto juego. Pues ya conocemos el nombre del primer finalista de la cuadra. i do Мало я розмовляла у цьому клоді, але такий в мене настрій. І ми сьогодні виграли дуже важливу гру, яку ви вже побачили, це зрозуміли. Завтра буде фінальна гра за перше місце кубка короля Іспанії. Це дуже-дуже хвилююче і дуже важлива для нас гра. Я сьогодні дуже втомилася, хоча я не дуже багато грала, але ну, це дуже сильно втомлює. там було дуже багато людей, що дуже класно, я обожнюю, коли приходять глядачі. Гра була дуже напружена та цікава. Я не знала, як дівчата на себе почувати, але я вже хочу спати. Зараз 9:30 вечора, а я вже, вже готова піти грати спати.

Thank you. Oh, why not? <laughs> No, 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 están jugando te digo con un margen de error muy muy ajustado y eso es bueno. El bloqueo sí es evidentemente para el equipo canario, tres ha conseguido Menorca y, y solo Sara y Manzana ha conseguido tres. Sola. Uh -huh. Siete en total todo el equipo. Uh -huh. 35 puntos de forma casi destacada en la clasificación, pues bueno, se sí, bueno, volverá a encontrar en la final de la liga. Bueno, no a ver, claro, eso. claro. En, en algún momento van a estar ahí, pero les queda una segunda, casi una segunda parte entera de, de la competición y ahí todavía puede pasar muchas cosas. Ahí tienen a Antonio Fernández González. Delegado institucional de de Andalucía que va a hacer entrega a Saray Manzano como mejor del premio estuvo mejor jugadora de la Copa de la Reina. Ahí la tienen la jugadora Canaria, receptora, 27 años, de gran cantidad de subcampeonas al Abarca Menorca, lo va a recoger Mireya Orozco. Ahí tienen. Ya empieza, eh, aunque sea para la foto, hay que sonreír porque el premio de ser subcampeones también es bueno. Mira ¿eh? uh -huh, claro, claro. Fernández Galloso, luego irá Patricia Rodríguez, el eh, saludo también con las rivales compañeras, uh -huh. rivales en el campo pero compañeras de deporte, Lidia Gómez, Antonella Fortuna, la Argentina. How do you think? What is her name? <laughs> <laughs> Meu Deus! eh, la verdad. No, no te voy a decir esto porque es, una cosa que tenemos que es cotilleo, entonces no, no puede que.